Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тахана вай Ахьмад реза ца волу шена, верховный главнокомандующий аьлча, исполняющий ала боху. Вац ша верховный главнокомандующий, но всё равно тхуна хила мегаш ма ву верховный главнокомандующий. Тхуна лично. ИншаАллахӀ. Ахьмад ву-кх, оха болх муха бо хьожуш, оха бина болу белхашна оценка а луш. Кхузахь долуш долу Ӏедалца тхуна полностью некъаш ваха а дохуш, тхуна оха лелош болу некъ дин дуьненна хьалха юьхькӀам хин болчу агӀор низамехь вайна кхин дуьйгӀана харцонца тӀе террористий, экстремистий ала меттиг а йоцуш. Со Ичкерин кӀант ву, сайн пачхьалкх паргӀатъяккха араваьлла ву ала меттиг бита. Ша даим ма-хьеггаре къахьоьгуш, кхуза хьа а веана, кхузахь долу Ӏедалца полностью, кхузахь долу Ӏедало массо а йолчу агӀонехь пачхьалкхе санна, цхьа а кхин хийцам боцуш, юкъаметтиг лела а еш. Иштта тӀе а лаьцна, тхуна накъост а хилла, тхо эскар хиларх пайда бацара, нагахь санна тхуна навстречу политика лелош болу куьйгалхой тхуна навстречу баьхкина, тхо цхьаьна ца кхеттехьара, оха лелош дерг а цхьа бахьанаш хир ма дара, но тахана окху хьал тӀе доьлхур дацара иза. Тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана Дала деш долу беркат доккха хӀума ду, иза явна хьагуш ду аша шадерриге. Дела реза хуьлда, Ахьмад, Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь, оха тхан йолчу агӀонца, вай дӀадахана долу хьолехь, вай хилла долу гӀалаташ, Дала мукъалахь, оцуьнга хьовса а хьовсуш, уьш кхин довла а ца довлуьйтуш, уггар хьалха, уггар хьалха нийсо ю, цул тӀаьхьа низам ду, цул тӀаьхьа и низам лардича бен барт хуьлуш бац. ТӀаккха, Дала мукъалахь, вай деш долу хӀума шадерриге а, Далий, пайхамар бохучу тӀехь вай Ӏадат лардеш, дуьненна тӀехь долу низам дохо а ца деш. И бу-кх вайн некъ, буй, Ахьмад? ИншаАллахӀ. Дала мукъалахь. Иштта къахьоьгур долуш ду вай хӀара дин дуьне, Дала мукъалахь, вайх кхета а кхетта. Массо а агӀор Дала неӀарш хьаиллина вайна навстречу бохуш бу. КхидӀа а Дала мукъалахь вайна юьхькӀам хин болчу агӀор, муьлхха а нохчо дӀа а вахана, со Ичкерин пачхьалкхан вахархо ву аьлча, цуьнца ларам хин болчу агӀор, цуьнан аьтту хин болчу агӀор, массо а агӀор къахьоьгур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, иншаАллахӀ. Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин, я Рабби. Нохчийн къам, алхьамдулиллахӀ, шадерг дика ду шуна. АлхьамдулиллахӀ. Дала мукъалахь. АллахӀ Дала ша собаре волччаьргахьа ву боху, Дала мукъалахь. Вай къам даим ду собаре хилла. Комаьрша хилла, къинхетаме хилла, оьзда хилла, гӀиллакх долуш хилла, доьналла долуш хилла, вайна Дала елла качествош ю уьш, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, иза вай дай Ӏадат ду иза. Оцу тӀехь вай чекхдевр ду, довла а девлла, Дала мукъалахь. Шу АллахӀ Дала сий дойла, Дала диканца бекхам бойла шуна, нохчийн къам, цӀахь бисинчаьрга а, аренца болчаьрга а. ВаллахӀи, шух девлла тхан даха меттиг яц шуна. Дала мукъалахь, оха хьоьгуш долу къа Делан дуьхьа, цул тӀаьхьа вай тӀаьхье юй, иза беркате хилийта вай къоман дуьхьа ю шуна. Кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац шуна лелош дерг. Дела реза хуьлийла шуна, везан Дела.